Ялсемпе пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртме пулӑшакан программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре иртнӗ ҫул нумай ӗҫ тунӑ. Кӑҫал та ку енӗпе тӗллевсем пысӑк. Ҫак кунсенче мӗнле проектсене пурнӑҫа кӗртессипе сасӑлав иртет. Хальхинче унта 20 районпа пилӗк хула хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем 44 обществӑлла проектран чи пӗлтерӗшлисене палӑртаҫҫӗ. Кашни кӑмӑл тӑвакан ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен «За город среда.ру» платформа тата патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарать. Ҫавӑн пекех ҫак ӗҫре волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Республика тӳремӗ хула ҫыннисен чи юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри. Кунта вырнаҫнӑ правительство ҫурчӗ федераци шайӗнчи архитектура палӑкӗ шутланать. Ҫывӑхра илемлӗ парк. Кунта яланах ҫын йышлӑ. Хулара пурӑнакансем 2021 ҫулта шӑпах ҫак лаптӑка хӑтлӑх кӗртессишӗн сасӑланӑ. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн кунта асфальт улӑштарӗҫ, йывӑҫ тӗммисем лартӗҫ, саксемпе ҫӳп-ҫап савӑчӗсем вырнаҫтарӗҫ, ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетӗҫ. Проект хакӗ 37 миллион тенкӗ. Ӗҫсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Шкул бульварӗнче те ҫитес вӑхӑтра ырӑ улшӑнусем пулӗҫ. Кунта ҫуран ҫӳрекенсемпе велосипедпа ярӑнакансем валли ҫулсем тума, кӳлепесем вырнаҫтарма, кану вырӑнӗсем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсем чылай, ҫавӑнпа та проекта икӗ тапхӑрпа, кӑҫал тата ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртӗҫ. Республика тӳремӗпе шкул бульварӗсӗр пуҫне Шупашкарта Иван Франко урамӗнчи скверпа Апикасси вӑрманне ҫӗнетӗҫ. Асӑннӑ программӑпа тӗп хулана тирпей-илем кӗртме пӗтӗмпе 139 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Республикӑри ытти хуласен сӑн-сӑпатне те илем кӳреҫҫӗ. Хальхи Кӳкеҫе 15 ҫул каяллипе танлаштарма та ҫук, теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ачасен чи юратнӑ вырӑнӗ Советски урамӗнчи ача-пӑча лаптӑкӗ. Чуччусемпе спорт тренажерӗсене кунта 2018-мӗш ҫулта вырнаҫтарнӑ. Ҫак лаптӑкра пӗчӗккисем те, аслисем те вӑхӑта усӑллӑ ирттерееҫҫӗ. Ҫакӑн пек хӑтлӑ, илемлӗ вырӑн поселокӑн тепӗр вӗҫӗнче, ҫӗнӗ Конституци урамӗнче те пулӗ. Хальлӗхе кунта ҫумкурӑк кӑна кашланӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кӳкеҫсем кунта ҫӗрулми те лартнӑ. Пӗлтӗр, 21-мӗш ҫулта, пирӗн кунта собрани пулчӗ, хамӑр халӑхсем пуҫтарӑнса. Ун чухне пуҫларӗҫ сӑмахсем, детский площадка пирки пуҫларӗҫ калаҫмашкӑн. Вара эпир пурте килӗшрӗмӗр, детский площадка кирлӗ пире. Ҫавӑнпа та эпир ӑна пӗлтӗрех хатӗрленӗ, шутланӑ тумашкӑн ҫӗн площадкӑна ачасем валли. Ку площадкӑра ачасем анчах мар, Пускисем те, пускисем, ваттисем те килсе ҫӳреме вырӑн тӑваҫҫӗ. Ҫавна обязательно кирлӗ вӑл. Чтоб унта пултӑр площадка, волейбол площадки те пултӑр, спортивный площадка та пултӑр. Ик арҫын ачин амӑшӗ. Мана Еванжела ятлӑ. Мана ҫакӑнти вырӑн питӗ килӗшет. Ну, хитре пулма вырӑнне тасатмалла. Тумала ярӑнмалли вырӑнсем пулччӑр, ярӑнмалли качелисем, ҫӗннисем пулччӑр. Ачисен питӗ выляс килет, чупас килет. Ҫӗнӗ кану вырӑнне тума пӗтӗмпе вунӑ миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ку вӑл ача-пӑча лаптӑкӗ кӑна мар, пысӑк парк аллейи пулать. Вӑл велосипед ҫулӗсемпе баскетболпа волейбол площадкисене пӗрлештерӗ. Кунта аслисем валли уҫӑлса ҫӳреме те хӑтлӑ майсем тума палӑртнӑ. Ку детский площадка валли «Комфортная городская среда» программа тӑрӑх укҫине, федеральный программа тӑрӑх укҫине панӑ. Укҫи пур, подрядчикне уже подрядчик выляса илнӗ, подрядчике ӗҫлеме пуҫлать. Апрель-майре ӗҫлеме пуҫлать. Вырӑнти асӑну паркӗн сӑн-сӑпатне те улӑштарас тӗллевлӗ. Ӑна пенси 984-мӗш ҫулта тунӑ. Унтанпа кунта тӗплӗ юсав пулман. Стендсене ҫӗнетнӗ, саксем улӑштарнӑ. Анчах та поселокра пурӑнакансем ӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртес тӗллевлӗ. Паркӑн дизайн-проектне хатӗрленӗ те ӗнтӗ. Халӗ ҫынсен хӑйсен ҫак вырӑна илем кӳрессишӗн сасӑламалла. Хастар пулни тӑван кӗтесе илемлӗрех тума, пурӑнакан вырӑна хӑтлӑх кӗртме пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Людмила Максимова, Вадим Владимиров.